Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Meq bala nyiq jawr tiq jawr keuvlar nar, yawqgar navluf mirkhanq yawqkhanq-anr navluf jawr-eu Kalizaq deuq, yawqha-euq aqma-anr taqhuiq taqmanr-eu, yawqha-euq aqma-anr noeqkeuv noeqmawr-eu bawq-iq janr mae arlawr. Khoerlof durni iqnan aqma tiq ghaq garkawv jamaeq mawf nya arlawr. Garkawv uqdzan nga taq ngeur nar, aqma-euq nuigaq laer mae arlawr. Tiqpov-aq, nyiq ma yaq jawr nga jer. Nyiq ma yaq jawr-eu khoer-aq, aqma ghaq myavnuiv tiqpyawq myavbaef mae jer arlawr. Teu-eu baqdanae aqma-or laer maqkur shar nya laer aer-a jer aqli ghaq arlawr. Aerkhawf, aqyawf aqma nga taq laer ngeur nar, aqyawf-euq aqli-euq gharduq tsawrganr jawr nyani, maeqtsoeq dm nyani, yadzaq yadawr daevni, pyurshuir pov gharduq aqcawq kanr gaqja mr mae jer arlawr. Aqcawq kanr ghaq manr manr mae jer. Tiqnan-aq, aqli ghaq sanqbof jawrluf gar, sanqbof sawr nymr-anr aqma ghaq oedov mae jer. Oedov ngaejawr-aq, aqyawf-euq cawqdeuq aqyawf-anr aerni ghaq lar-eu mae jer. Nawqma myavbaef nga arlawq laer aer-aer naq gha mae jer arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqli ghaq yawr shafdawr-ir mae jer. Aqyawfma myavbaef nga laer aqcawq aerlar nga laer arlawq. Teu-eu baqdanae aqli khoerli aqyawfma naeq-aer maqjawr ni jawr ghawq-ir-eu gharduq shar sawr-eu mae jer. Arnan aryamq tsaqlar ngae, aqli khoerghaq zanrshar baw nae aqyawfma naeq-aer maqjawr ni yawqmeuq yawq-anr jawr ghawq-ir mae jer. Jawr ghawq-ir-awr arnan aryamq myanrlar-awr, zaq jawrle-awr, aqyawfma jawrgar dawqdae gha lar-euq mae jer. Dawqdae gha lar ngae, larghov panle-eu aqyawfma myavbaef tiqpyawq myavbaef baef gar, aqyawf-euq zaqdeuq mawr nae cawqguv-ir mae jer arlawq. Aqyawf-euq zaqdeuq aqyawf aqma-anr maqbi ciq-a jer. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf aqma-anr sheuqghawq ghae-awr, ngaq-euq zaq-anr taqciq ma-or laer, ngaq-euq zaqdeuq nawq-anr guv nga laer aernaeq-awr, aryamq tsaqlar nar, yawqha-euq meuq-anr ghofjawr ler-eu mae jer. Yawqha-euq meuq-anr ghofjawr ler-awr nae, tiqkhof byanlar ngae, aqyawf aqma yawr nar-eu garkawv gardzer pawnae aqyawf jawrgar gaq keuvlar-euq mae jer arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqli khoerghaq aqyawf aqma jawrgar haw-ir-eu laer ir ngae, aqyawf aqma shir-awr duqpanq dzeur-eu mae jer. Aqyawf aqma-euq lawqbymr bae ir-awr hawkeuv-ir-awr, irkanr ghofkeuv lar ngae, aqyawf aqma-euq hawqjaer-anr gar sanqbof tiqtaf mawr-eu mae jer arlawq. Sanqbof khoertaf-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqma zawr gaq-eu aqli-or laer, yawmuiq jawrshar dov paw khawf, shartiq taqtaq-aer sharnoeq sharnoeq-aer sharsawr sharsawr-aer daeflawq de li-or laer boftaq jer. Khoernar, nawr noeqma laf li-or laer, nawr yawzaq-anr ghae ngae arnyaf mazaq lo nae tiqpov bi tanq maqlawr laer. Khoerngae, aqli myavnuiv ardzaeq-aer tanqcawv-euq baqdanae, aqma-euq myavnuiv tiqnuiv aqli-anr dawv-anr naeq maqlawr laer. Ngaqli myavnuiv tiqpyawq taef-aer yawdaef daef gar aqma maqmawr mawf-eu baqdanae, aqma-euq myavnuiv dawv-anr naeq maqlawr laer boftaq jer arlawq. Aqli-or laer, aqma-euq myavnuiv tiqnuiv nae ngaqli myavnuiv mawrnya mawrnya-aer daef gar yamawr mirnae, aqma laqkhaq caer mir-a laer. Nawq-euq zaqdeuq aqma-anr bi cawqguv-ir-euq nuima maqmuiq nya laer, aqma tanqsar ma laer. Nawr sanqbof sawr nymr-anr nawq-euq cawqdeuq maeqshi aqma baqdanae shafdawr baw-aer-euq aqma tanqsar ma laer aertaq jer arlawq. Aqli-euq mawrluf-eu myavnuiv, aqma-euq myavnuiv dawv-anr naeq mirnae mawrnya-eu mae laer, aqma aqli-anr gaqdui dui-eu baqdanae, aqli myavnuiv tiqnuiv taef-aer maqbi daef mawf-aer, myavnuiv nyiq nuiv lof mawrmawr-aer bi daef mawf-eu baqdanae, aqma-euq myavnuiv yurdov-awr bi dawv-anr-euq ma laer, khoerlof jamaeq naeq-a jeq arlawq. Sanqbof khoertaf bae, aqma zawr gaq-eu aqli-or laer heulof boftaq jeq arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha-euq aqma yawqha-anr arnav gaq-eu tiqpov tiqnav aqduimaf maqsiq nya arlawq. Aqdui dawqtawv-euq maqmawr jir nya arlawq. Aqdui-anr gaq baqdanae yawqha-euq aqma ghaqmanr manr manr-aer, mrmyawq mr-aer shaqsaeq lef khawf, aqdui tiqpov tiqnav aqma-euq nuigaq-anr maqnoeq keuv nya arlawq. Teumirnae iqnan garkawv heu-anr yagaq-euq yawqghaq navluf, yawqha-euq aqma yawqha-anr arnav-aer gaq-eu garkawv siqnya larluf laer noeqtmq lafkhoer guimaeq jeq pyeuf ma. Yagaq-euq yawqghaq navluf nuisar of luf.